الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه يبتعد العبد عن المخالفات ويحرص على استكساب الطاعات، فذلك توفيق من رب البريات، إذ التوفيق خلق قدرة الطاعة للعبد، وعكسه الخذلان والعياذ بالله، وهو خلق قدرة المعصية في العبد، نسأل الله العافية والسلامة. لهذا دلنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى ما فيه صلاح ديننا ودنيانا، فحذرنا من كل شيء يبعدنا عن الله ويقربنا من النار، وحثنا على كل شيء يقربنا من الله ويقربنا من الجنة، فجزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد خير ما جزى نبيا عن أمته. خلق قدرة الطاعة في العبد. خلق قدرة الطاعة في العبد. Taufik adalah penciptaan kemampuan di dalam melakukan ketaatan pada seorang hamba. Taufik adalah Allah Subhanahu wa taala menciptakan kemampuan untuk melakukan ketaatan pada seorang hamba. Sebaliknya khudlan adalah Allah menciptakan penciptaan kemampuan untuk melakukan maksiat terhadap seorang hamba. Nasallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan kepada kita terhadap apa yang di dalamnya kebaikan agama kita dan kebaikan dunia kita. Beliau telah memperingatkan kita dari seluruh perkara yang menjauhkan kita dari Allah dan menjauhkan kita daripada surga. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan kepada kita seluruh perkara yang mendekatkan kita kepada Allah dan mendekatkan kita kepada surga. فلهذا العبد يسأل في كل صلاة مولاه سبحانه وتعالى فيقول إياك نعبد وإياك نستعين، أي لا نعبد سواك ولا يستحق العبادة أحد غيرك، وإياك نستعين أي نستعين بك على أمور الدنيا والدين، فلولا عونك في الطاعة لما استطعنا طاعتك، ولولا عونك في ترك المعاصي لما استطعنا. نستعين الله على كل حياة من أمور الدنيا والدين، فأنت الهادي للمضلين لا هادي لهم غيرك. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فالصراط المستقيم هو حبيب الله محمد
الصراط المستقيم هو منهج الحبيب محمد، شرع النبي محمد، خلق النبي محمد، أدب النبي محمد. هذا هو الصراط المستقيم الذي كل يوم وكل صلاة فريضة ونافلة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا لذلك الصراط المستقيم. فلولا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ما عرفنا صلاة ولا عرفنا صيام ولا عرفنا حج ولا عرفنا اعتمار، ما عرفنا شيء إلا بالواسطة لنا في كل شيء، في جلب كل نعمة طلبناها من الله ورمناها، ودفع كل نقمة رهبنا منها وطلبنا دفع عنها من الله. فالواسطة العظمى لنا هو حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Oleh karena itu kita selalu dalam sholat kita selalu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau lah kami beribadah, dan hanya kepada Engkau lah ya Allah kami meminta pertolongan. Hanya kepada Engkau kami beribadah, dan tidak ada yang berhak untuk disembah kecuali Engkau ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau lah kami meminta pertolongan. Karena kalau bukan karena pertolongan-Mu, maka niscaya aku tidak dapat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan karena pertolongan-Mu, maka niscaya aku tidak akan mampu untuk meninggalkan maksiat, pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka Engkaulah zat yang memberikan petunjuk. Engkau adalah zat yang memberikan petunjuk bagi orang-orang yang tersesat, dan tidaklah ada yang memberikan petunjuk, memberikan hidayah selain Engkau. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin fa hasuna ulaika rafiqa. Dan berikanlah kami petunjuk terhadap as-siratal mustaqim, jalan yang lurus, yaitu jalannya siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan bagi mereka yang Engkau beri nikmat dari para syuhada, para shalihin, para anbiya, dan para rasul, yang mana mereka adalah sebaik-baik teman, sebaik-baik orang yang menemani. Siapa itu siratal mustaqim yang selalu kita ucapkan di dalam doa kita setiap hari, bahkan setiap sholat? Ihdinas siratal mustaqim, berikan kami petunjuk terhadap as-siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu adalah Nabi Muhammad SAW. Siratal mustaqim itu adalah manhajnya, jalannya Nabi Muhammad SAW. Siratal mustaqim adalah syariatnya Nabi Muhammad SAW. Itu adalah akhlak dan adab Nabi Muhammad SAW, yang mana kita setiap hari, kita bahkan setiap sholat kita berdoa dengan doa tersebut, baik itu sholat yang fardu ataupun sholat yang sunnah. Karena kita tidak mungkin mengetahui sholat, mengetahui puasa, mengetahui haji, mengetahui umrah dan lain sebagainya kecuali karena Nabi Muhammad SAW. Kalau bukan karena beliau, kita tidak mungkin mengetahui sesuatu apapun. Beliaulah yang menjadi perantara bagi kita sehingga kita mengetahui segalanya, kita mengetahui seluruh daripada hukum-hukum yang ada dalam agama, dan beliau adalah perantara bagi kita kepada
segala apa yang kita takutkan. Beliaulah perantara agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. ونصر الأمة نصر أمة النبي محمد وعزها في هذا الصراط المستقيم وذلها وهوانها وخذلانها في بعدها عن هذا الصراط المستقيم. اليوم بغينا النصر ونحن بعيدين عن سنة النبي محمد وشرع النبي، فأين يكون النصر؟ إنما ينصرنا الله لأجل حبيب محمد، يعزنا الله لأجل حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قربنا من شريعته وأحيينا سنته أعزنا الله أكرمنا الله كرامة لحبيبه الأعظم محمد. وحيث بعدنا عن شرعه وأمتنا سنته فلا نصر لنا ولا عز لنا، إذ هو فخرنا وذخرنا حبيبنا محمد. أمة بعدت عن شرفها، ما هو شرفها؟ محمد، فلا شرف لها. فلن يعود لهذه الأمة عزها ونصرها إلا برجوعها إلى سنة النبي محمد وشرع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kemenangan umat Nabi Muhammad SAW dan kemuliaan umat tersebut ada pada Shiratal Mustaqim, yang mana Shiratal Mustaqim adalah Nabi Muhammad SAW, dan kehinaannya umat ini dengan jauh daripada Shiratal Mustaqim, jauh daripada syariatnya, jauh daripada jalan dan akhlak adab yang dibawa olehnya. Kita menginginkan kemenangan, kita menginginkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi kita jauh daripada syariatnya Nabi Muhammad SAW, jauh daripada akhlak adab yang dibawa oleh beliau. Bagaimana kita mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala sedangkan kita jauh daripada hal itu? Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan bagi suatu kaum karena Nabi Muhammad SAW. Allah memberikan kemenangan bagi suatu kaum karena beliau sallallahu alaihi wasallam. Akan tapi tatkala kita tidak menghidupkan sunnahnya, kita bahkan mematikan sunnah beliau, tidak menjalankan sunnah beliau, maka tidak mungkin kemenangan itu ada pada diri kita, karena Nabi Muhammad SAW adalah kunci daripada kemenangan tersebut. Beliau adalah kebanggaan kita, beliau adalah zuhruna, beliau adalah fakhruna, kebanggaan kita. Suatu umat yang jauh daripada kebanggaannya, jauh daripada Nabi Muhammad SAW, maka dia tidak lagi memiliki kemuliaan, dia tidak lagi mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala. اليوم كثير من أولادنا يجهلون نسب النبي محمد واليسير من سيرة النبي محمد، فأنى يكون لهم عز إذا كبروا وهم بعيدين عن قرآن النبي محمد ويجهلون أمور بسيطة من شرع النبي محمد. فإذا كبروا هل يستطيعون أن ينشروا شرع النبي محمد، أن يحيوا سنته؟ لا، لأنهم ظلمهم آباءهم وأمهاتهم، ظلمهم ببعدهم عن هذا النور المبين. ظلم من الآباء والأمهات.
فلم يعلمهم شرع سيد البريات، فلو ربطوهم بالنبي محمد لسعدوا بهم في الدنيا والآخرة، في الدنيا ببرهم وفي الآخرة بالدعاء لهم، ويبقى ذكرهم حسن إذا هم ربوهم على الخلق الحسن. فكل أب يبقى ذكره حسن إن ترك بعد وفاته أولاد رباهم على الخلق الحسن. فقد قال جد الحسن محمد صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحسن الحسن الخلق الحسن. أحسن لا مال لا جاه لا سلطان، الخلق الحسن. إذا خلفت لأولادك الخلق الحسن فقد خلفت لهم التركة التي لا قيمة لها. فإن المال يذهب ويبيد، لكن الأخلاق والآداب تبقى في حياتك فخرا لك، وبعد مماتك عزا وذكرا حسن لك بعد وفاتك. Sekarang kita banyak mendapati banyak daripada anak-anak tidak mengerti, tidak mengetahui nasabnya Nabi Muhammad SAW, tidak mengetahui sirah biografi daripada Nabi Muhammad SAW, perjalanan hidup Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kita mendapatkan kemuliaan, sedangkan bagaimana anak-anak tersebut akan mendapatkan kemuliaan jika mereka akan besar, tumbuh besar, sedangkan mereka hal-hal yang ringan, hal-hal yang sepele di dalam syariat dia tidak mengetahuinya sama sekali. Ini dikarenakan kezaliman yang terjadi, kezaliman yang ada pada ayah dan ibu mereka. Mereka tidak mengajarkan anak-anaknya tentang hal-hal yang terkait dengan Nabi Muhammad SAW. Mereka tidak mengajarkan sirah akhlak Nabi Muhammad SAW terhadap anak-anaknya. Ini kezaliman siapa? Kezaliman dari ayah dan ibu anak-anak tersebut. Jika saja mereka mengikatkan anak-anak mereka dengan Nabi Muhammad SAW, niscaya mereka akan mendapatkan keberuntungan di dunia dengan baktinya anak-anak mereka kepada mereka, dan di akhirat kelak mereka akan mendapatkan keberuntungan dengan anak-anak mereka yang selalu mendoakan mereka. Dan orang tuanya akan memiliki penyebutan yang baik setelah meninggalnya. Dengan apa? Dengan meninggalkan anak-anaknya akhlak yang baik, dengan mendidik anak-anaknya dalam keadaan memiliki akhlak yang baik, sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW: Inna ahsanal hasan al-khuluqul hasan. Sesungguhnya paling baiknya sesuatu yang baik adalah akhlak yang baik. Bukanlah harta, sekedar harta, bukan hanya sekedar kedudukan, bukan hanya sekedar harta dunia saja, akan tapi di situ ada peninggalan yang tidak ada nilainya, peninggalan yang amat mahal yang tidak bernilai, yaitu akhlak dan adab yang kita didikkan kepada anak-anak kita, sehingga kita akan disebut dengan penyebutan yang baik setelah kita meninggal kelak. ولو سألت أحد من الأولاد عن سيرة أحد من الممثلين أو اللعابين في الكرة لوجدته يحفظ السيرة الذاتية. فلهذا بعدوا عن سيرة الصالحين ومناقب الصالحين وسيرة سيد الصالحين محمد. كان السلف الصالح يعلمون أولادهم سيرة النبي محمد كما يعلمونهم السورة من القرآن، كما يعلمونهم السورة من القرآن يعلمونهم سيرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فلهذا كان الأطفال يحبون
أن يتشبهوا بأولئك الصالحين. واليوم أولادنا تراهم يحبون التشبه بالممثلين، يحبون التشبه بمن لا خلق له من اللعابين، حتى سموهم في هذا الزمان أولئك الناس الفاسدين الفاسقين البعيدين عن شرع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سموهم نجوم في المجتمع وهم حثالة المجتمع. إنما نجوم المجتمع من كانوا سببا في نزول الرحمات والبركات على العباد والبلاد، هؤلاء هم النجوم الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ولولاهم بين الأنام لدقدقت جبال وأرض لارتكاب الخطيئة. هؤلاء هم نجوم البلاد، هؤلاء هم فخر البلاد، هؤلاء هم رحمة للوطن ولأهل الوطن، هؤلاء هم. فلهذا أحب اليوم تنظر كيف الأولاد اليوم في حركاتهم، في لباسهم، حتى في شعرهم صاروا يحلقون البعض ويتركون البعض تشبها بالكافرين بمن لا خلاق له. نسأل الله العافية والسلام. لا أب ينصح، لا أستاذ ينصح، هل جهلوا الحق أو أحبوا الباطل؟ فذلك اختلط علينا في هذا الزمان، زمان ما فيه أحد يحب سلوك في طريق الناس الزيان. لكن ما دام الإنسان يعرف هذه الطريق فيتوجب عليه سلوكها، فإن جهلها يسأل. قال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Jika kita menanyakan kepada anak-anak kita sekarang, anak-anak zaman ini sekarang, tentang biografi para artis, biografi para atlet pesepak bola atau yang lainnya, niscaya mereka akan dapat menceritakan biografi mereka secara detail. Akan tapi tatkala kita menanyakan tentang biografinya para orang-orang saleh, para salihin, manaqibnya mereka tidak tahu sama sekali. Hendaknya kita mengajarkan kepada mereka, menceritakan kepada mereka biografi orang-orang saleh, sirah orang-orang saleh, manaqib mereka, dan sirah dan manaqib pemimpin orang-orang saleh yaitu Nabi Muhammad SAW. Dahulu para salaf, orang-orang saleh terdahulu mengajarkan anak-anak mereka tentang ceritanya orang-orang saleh sebagaimana mereka mengajarkan anak-anak mereka surat di dalam Al-Quran. Mereka menceritakan cerita-ceritanya orang-orang yang saleh, sirah mereka, manaqibnya mereka, sebagaimana mereka mengajarkan anak-anak mereka surat di dalam Al-Quran. Oleh karena itu kita dapati anak-anak kecilnya mereka mencintai, suka untuk menyerupai orang-orang saleh, karena yang diceritai orang-orang saleh yang diunggulkan di hadapan mereka, yang diutamakan di hadapan mereka adalah orang-orang saleh, sehingga mereka tumbuh atas kecintaan untuk menyerupai orang-orang yang saleh. Akan tapi sekarang coba kita lihat, yang mana mereka hanya mengetahui para artis, yang mana artis sekarang, orang-orang zaman sekarang menamai artis tersebut sebagai bintang, sebagai nujum, sebagai bintang. Padahal mereka adalah orang yang merusak, mereka adalah orang yang fasik, jauh daripada syariat Nabi Muhammad SAW.
adalah seseorang yang menjadi sebab turunnya rahmat bagi suatu daerah tadi, suatu rahmat, sebab turunnya rahmat bagi negara tadi, yaitu mereka orang-orang yang selalu bermalam di dalam keadaan sujud dan dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah penyebab turunnya rahmat terhadap negara, turunnya rahmat terhadap tanah air dan penduduk tanah air tadi. Walaulahu bainal anami la tuddikat jibalun wa ardun lirtikabil khati'ati. Kalau bukan karena mereka orang-orang saleh yang beribadah dan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, peduli akan hamba yang lainnya, kalau bukan karena mereka di antara manusia, niscaya gunung-gunung dan tanah-tanah yang ada di muka bumi ini akan diporak-porandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dihancurkan. Karena apa? Karena dosa yang dilakukan oleh para hamba. Mereka lah orang-orang saleh yang seperti ini, mereka lah kebanggaan negara. Mereka adalah bintang bagi negara. Karena mereka adalah rahmat bagi negara, bagi tanah air, dan rahmat bagi penduduk tanah air. Coba kita lihat anak-anak kita, gerak-gerik mereka, pakaian mereka, bahkan gaya rambut mereka menyerupai orang-orang kafir. Bahkan gaya rambut, gerak-gerik mereka, akhlak mereka mengikuti, menyerupai orang-orang yang tidak memiliki akhlak. Kemudian tidak ada seorang ayah yang menasihati, guru yang menasihati, tidak ada. Kenapa? Apa mereka ini tidak mengetahui kebenaran? Apa tidak mengerti kebenaran, atau mereka suka akan kebatilan? Allah alam. Hendaknya jika kita tidak mengetahui akan suatu hal, hendaknya kita bertanya kepada orang yang mengerti. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada ahli dzikir, orang yang mengetahui daripada ulama yang mengamalkan ilmunya, jika engkau tidak mengetahui akan suatu hal. فلهذا كانت البلاد التي لا يسأل فيها عن الدين بلاد شبيهة بالميتة بعدم اهتمام بالدين. ولو خرج برنامج في اللابتوب أو في الجوال جديد لرأيت الناس يسألون أهل الخبرة عن هذا البرنامج، كيف تشغيله، كيف تركيبه في اللابتوب أو في الجوال، حريصين على هذا ولا يحرصون على ما فاتهم من أمر دينهم. فتجد الإنسان لو ترك ابنه الصلاة أو أخر عن وقتها لما حزن ولا عاتبه، ولو أضاع شيء من المال أو شيء من المتاع أو أضاع جواله لعاتبه عتابا شديدا وحزن عليه أيام وليالي، لأن أمر الدنيا عندهم أهم من الدين. فلهذا خسروا الدنيا وخسروا الدين. فمن أعطي الدين ما فاته شيء، ومن أعطي الدنيا وفاته الدين لم يدرك شيء. Oleh karena itu, jika kita mendapati suatu daerah yang agama tidak dipedulikan di dalamnya, maka ketahuilah daerah tersebut adalah daerah yang mati. Kita dapati orang-orang, fenomena yang terjadi pada kebanyakan orang, jika ada sebuah fitur di dalam HP misalkan, ataupun di dalam laptop, ada beberapa
menanyakan para ulama. Kemudian kalau kita meninggalkan sholat begitu saja, ketinggalan berjamaah, kita tidak ada yang merasa sedih. Bangun subuhnya kelewat, belum sholat subuh, tidak sedih sama sekali. Tetap saja dia merasa senang harinya, masih bisa tertawa. Sedangkan kalau semuanya salah satu daripada barangnya itu hilang, HP-nya misalkan hilang, akhirnya berlalu itu hari dalam keadaan dia sumpah. Mungkin berlalu beberapa hari dia masih dalam keadaan sumpah. Kenapa demikian? Karena perkara dunia di sisi mereka lebih agung, lebih mereka pedulikan daripada perkara agamanya. Sesungguhnya orang yang diberikan agama oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia telah diberikan segala sesuatu. Sebaliknya jika dia tidak diberikan perkara agamanya, hanya diberikan perkara dunia saja, maka dia pada hakikatnya tidak diberikan sesuatu oleh, tidak memiliki apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. تربى أولادنا على الأخذ وعلى العطاء ولم يتربوا على البذل والكرم. يريد أن يأخذ ولا يحب أن يعطي. تربوا على أنهم ما يحضرون المجالس إلا لأجل الأكل ولأجل البطون. لو اليوم صلاة الصبح كان فيها طعام لرأيت المسجد يمتلي، ولو في تهليل أو صلوات أو مجلس تعليل فيه طعام لامتلأ المكان. فإذا ماشي رأيت ما أحد يحضر، لأنهم تبع البطون، تربوا على محبة البطون. ومن همه ما يدخل بطنه فقيمته ما يخرج منها والعياذ بالله، فقيمته ما يخرج منها والعياذ بالله. هكذا صارت أعراف الناس الفاسدة في هذا الزمان. همومهم في لذة الفرج والأكل وجمع مال خوف فقر، وقد أضحوا وقد لبسوا قمصا من الجبن والبخل، نسأل الله العافية والسلام. قميص جبة من البخل وقميص جبة من الجبن، وثم بعد ذلك يقولون الجهاد. الجهاد ما بيكون إلا إذا خرجت محبة الدنيا من القلوب. جهاد النفس ابدأ به، فما دمت عبد نفسك لن تنال خير الدنيا ولا خير الآخرة. فما دمت عبد الهوى فلن تبلغ مرام لا في الدنيا ولا في الأخرى، لأن عبد الهوى يلحقه الهوان. وإذا غرست محبة الدنيا في القلوب خرجت محبة علام الغيوب، وبعد عن اتباع الحبيب المحبوب، ولم ينتفع بنصح الناصحين ولا بموعظة الواعظين، ولم يتخلق بأي خلق كريم. فيسأل العبد دائما مولاه أن يجعل الدنيا في أيديه لا في قلبه، في يده تعينه على طاعة الله، لا في قلبه تشغله عن طاعة الله وتبعده عن اتباع حبيب الله ومصطفاه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. والله يجعل الدنيا في أيدينا ولا يجعلها في قلوبنا ولا يزهي عنا، ويجعل ما أعطى كل نعمة أنعم الله بها علينا معينة على طاعة الله وعلى طاعة حبيبه ومصطفاه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sekarang kita dapati anak-anak kita terdidik atas suka untuk menerima, suka hanya mengambil, tidak terdidik atas memberi dan berkorban. Kita lihat mereka hanya terdidik atas menyukai hal
banyak. Tapi kalau semuanya tidak ada makanannya, tidak ada yang hadir, sedikit segelintir orang saja yang hadir. Ketahuilah makana hammuhu batnuh, siapa orang yang ambisinya, keinginannya hanya perutnya, faqimatuhu ma kharaja minha, maka nilainya adalah sesuatu yang keluar dari perutnya tadi. Lihat bagaimana orang-orang masyarakat yang rusak, telah rusak. Dikatakan oleh Imam Haddad, humuhu fi ladzatil farji wal batni wal akli. Ambisi mereka, keinginan mereka adalah pada kenikmatan farji dan kenikmatan makan saja, masalah perut saja. Wa jam'i mali, dan mengumpulkan harta dunia saja. Khaufa faqrin, karena takut kefakiran. Wa qad aqhaw wa qad labisu jubana gumusan minal jubni wal bukhli, dan mereka telah terpakaikan suatu gamis, suatu pakaian daripada pakaian pelit, sifat pelit, dan pakaian rasa takut. Mereka memiliki ketakutan dan mereka memiliki rasa pelit, memiliki sifat pelit di dalam diri mereka. Mereka ambisinya hanya tentang kenikmatan farji mereka, kenikmatan makanan mereka, urusan perut, dan mengumpulkan harta karena takut kefakiran. Kemudian orang yang demikian mengatakan jihad, menyerukan jihad. Jihad bagaimana? Mulailah dengan jihad pada hawa nafsu dahulu. Mulailah jihad terhadap dirimu terlebih dahulu. Selama seseorang tadi masih menjadi hamba, masih menjadi budak bagi hawa nafsunya, dia tidak akan dapat melaksanakan jihad. Selama dia menjadi budak bagi hawa nafsunya, dia tidak mungkin mendapatkan keinginannya, baik keinginan dunia ataupun keinginan akhiratnya. Karena apa? Karena budak hawa nafsu itu dia mendapatkan kehinaan. Dan tatkala seseorang masuk ke dalam hati mereka cinta dunia, maka akan keluar dari hati mereka cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, dan cinta terhadap melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak akan bagi orang yang telah masuk di dalam hatinya cinta dunia, maka dia tidak akan menerima nasihatnya orang yang menasihati dan pengingatnya orang yang mengingatkan. Dia tidak akan dapat mengambil manfaat daripada nasihat, dan tidak mungkin dia akan berakhlak dengan akhlak yang mulia. Oleh karena itu hendaknya setiap daripada kita selalu berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan dunia itu hanya di tangan kita, tidak memasukkannya di dalam hati kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala, beliau berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan dunia di tangan kita dan tidak menjadikannya masuk ke dalam hati kita dan tidak menyingkirkan itu dunia dari kita. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan seluruh nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya itu menolong kita terhadap ketaatan kepada Allah, terhadap ketaatan kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga kita dapat melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. والعبادة كلما شقت على النفس
كلما كان فيها الأجر أعظم. فلهذا ورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن من صلى الفجر في جماعة ومكث في مصلاه يذكر الله أو يقرأ القرآن أو يحضر مجلس علم، هذا ثوابه أعطاه حج وعمرة تامتين كل يوم حج وعمرة. لماذا؟ لأن الشيطان يزين المنام في هذا الوقت وهذا الزمان، فإذا أنت خالفت هواك وشيطانك حزت الثواب العظيم من مولاك سبحانه وتعالى. فالله يجعل هوانا تبعا لما جاء به حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويحفظنا من وساوس الشيطان ويشرح صدورنا بالقرآن. Ibadah itu, tatkala ibadah itu lebih berat kepada hawa nafsu kita, maka ibadah tersebut memiliki pahala lebih banyak. Setiap kali suatu ibadah itu lebih memberatkan diri, lebih memberatkan hawa nafsu kita, maka ibadah tersebut memiliki pahala yang lebih banyak. Oleh karena itu Nabi Muhammad SAW telah mengabarkan kita bahwasanya barang siapa yang sholat subuh berjamaah, kemudian dia tetap berdiam diri di tempat dia sholat berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai terbitnya matahari, kemudian dia melaksanakan sholat 2 rakaat, maka baginya dituliskan pahala haji dan umrah yang sempurna, pahala haji dan umrah yang sempurna, pahala haji dan umrah yang sempurna. Dengan kesaksian dan dengan ucapan daripada Nabi Muhammad SAW, kabar daripada beliau, kita dapat mendapatkan pahala haji dan umrah secara sempurna setiap hari dengan kita melaksanakan apa yang dikabarkan oleh beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa pahala besar seperti ini? Kenapa? Karena syaitan menghiasi tidur di waktu tersebut. Kita dapati tidur di waktu setelah subuh ini begitu nyaman, begitu enak, begitu lezat ya. Maka tatkala seorang beribadah di situ dengan menjalankan apa yang telah diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, subuh berjamaah, kemudian dia berdiam diri di tempatnya berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala hingga terbitnya matahari, kemudian dia melaksanakan sholat 2 rakaat isya, maka dia akan mendapat pahala yang besar, pahala haji dan umrah secara sempurna, yang beliau ulang itu sebagai takkid, sebagai pengkuat, sehingga diulang sebanyak 3 kali. Pahala yang besar di sisi Allah. Kenapa? Karena perbuatan tersebut sangat berat bagi hawa nafsu. Karena syaitan dan hawa nafsu mengajak kepada seorang untuk tidak melakukannya. Maka kemudian beliau berdoa semoga hawa nafsu kita, semoga Allah SWT menjadikan hawa nafsu kita mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, dan semoga Allah menjaga kita daripada godaan syaitan dan melapangkan hati kita dengan Al-Quran. Masih soal. Beliau mempersilahkan bagi yang ingin bertanya. Tafadhol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama terkait dengan kejayaan Aceh masa lalu di masa Sultan Muda, itu ada istilah adat bakal hukum. Itu Islam berkembang di masanya Sultan Muda. Bolehkah sekarang Aceh yang menganut syariat Islam mengembangkan hal-hal yang terkait dengan kekhalifahan yang kepemimpinannya di bawah pemerintah Indonesia? Artinya kami rindu dengan apa yang dimiliki oleh Rasulullah SAW, siddiq, amanah, tabalik, khatanah. Kami merindukan pemimpin kami ke depan, baik di tingkat bupati, gubernur, yang memiliki 4 sifat itu: siddiq, amanah, tabalik, khatanah.
insya Allah kita akan menjadi negara yang Baidatul Warahmatullahi. Yang kedua, saya temukan satu hadis kontemporer, mohon penjelasan. Inna fakian mutawarrian asyaddu minasyaitanir rajim. Mohon penjelasan sejelas-jelasnya. Kemudian yang ketiga, terkait dengan pelaksanaan keislaman di Aceh itu berbeda dengan hal-hal yang terkait dengan keislaman di tempat lainnya. Sesungguhnya Islam itu adalah universal, menyeluruh. Tidak ada Islam teritorial. Islam Aceh, Islam Jepang umpamanya. Kami menginginkan ajaran Islam yang ada sama dengan di Mekah. Dulunya dikenal Aceh itu adalah Serambi Mekah. Tapi setelah koran beredar, maka sekarang Serambinya Indonesia. Hari ini apapun yang terjadi di Mekah, dulunya jalan di Nanggala Aceh Salam. Masanya Sultan Iskandar Muda. Itu yang kami rindukan. Jadi mudah-mudahan mohon penjelasannya. يعني الأول كان في أيام ذهب في عشر يعني يعملون كما الخلافة. السؤال هل يمكن يسمح لنا أن نعيد ذلك الخلافة بالرئيس الذي عنده أوصاف الأنبياء أوصاف الصديق والتدبير والفطانة. هذا السؤال الأول. بعدين السؤال الثاني, pertanyaan kedua tadi kata-kata kontemporer gimana? Inna fakian mutawarrian asyaddu minasyaitanir rajim. Fakihan. Inna fakian mutawarrian asyaddu Fakihan. lil abidin. Fakihan. Baik, soal pertanyaan. Enggak, penjelasannya. Saya kan enggak tahu bagaimana makna sesungguhnya. ايش السؤال؟ ايش السؤال؟ السؤال يعني هو يطلب الشرح. ايش السؤال؟ إن فقيها متورئا أشد من الشيطان من ألف على الشيطان من ألف عابد. على الشيطان نعم. من ألف عابد يعني. كيف ما المراد بهذا اللفظ؟ الفقيه أي العالم، متورع أي عامل وورع يخاف الله، أشد على الشيطان من 1000 عابد بل من 1,000,000 عابد، لأن العابد بيوسوس له بيوقع في المعصية، أما هذا فإنه لا يستطيع أن يوسوس له لأنه يكشف حيله وخداعه، فلهذا يفرح الشيطان بموت العالم الفقيه العامل ويحزن على موت العابد. ليش؟ لأن موت العابد بيزداد به، ما بيزداد قرب من الله لأنه جاهل. أما العالم بيحذر الناس وبينبههم على مكائد الشيطان حتى يحذر من الوسواس الخناس ويرجعوا إلى منهج وشرع سيد الناس محمد صلى الله عليه وسلم. Penjelasan kata-kata yang disampaikan tadi, inna faqihan mutawarri'an asyaddu 'ala syaitan min 1000 'abid. Sesungguhnya seorang ahli fikih yang alim yang memiliki sifat wara', kehati-hatian dalam agama itu lebih dahsyat, lebih besar bagi syaitan daripada 1000 ahli ibadah. Kata beliau, bahkan dari 1.000.000 orang ahli ibadah. Kenapa? عابد عن جهل يعني. Yani ahli ibadah yang beribadah tanpa didasari ilmu. Bahkan dari 1.000.000 para ahli ibadah yang tanpa didasari ilmu tadi dalam ibadahnya itu lebih besar pada syaitan, atas syaitan. Kenapa? Karena orang yang alim akan menyingkap, akan mengungkapkan tipuan-tipuannya syaitan kepada manusia. Bagaimana kita menyikapi tentang godaan dan tipuan-tipuan syaitan kepada manusia. Orang alim dapat mengajarkan kepada orang-orang lain hal tersebut. Dan dengan kematiannya ahli ibadah,
ya tidak ada yang berefek kepada orang lain. Sedangkan tatkala seorang alim yang mana dia selalu mewanti-wanti, memberikan peringatan kepada manusia tentang tipu daya syaitan, tentang godaannya syaitan, dan selalu mengajak mereka kepada ketaatan kepada Allah, mengajak mereka kepada ibadah yang benar tanpa adanya godaan syaitan. Seorang alim dapat melakukan hal tersebut. Dengan kematian mereka maka akan berefek kepada orang lain, kepada manusia. Akan tapi dengan matinya seorang ahli ibadah yang tanpa didasari ilmu, ia tidak berefek sama sekali kepada manusia. السؤال الثالث هيا ما تعرف سأله. Pertanyaannya apa? Kami merindukan solusinya yang memiliki sifat bagaimana solusinya di pemerintah Indonesia, sementara kita dipilih oleh karena kondisi Aceh sekarang kan di syariat Islam. ايش السؤال؟ هو يشتاق إلى الأمير التي عنده الأوصاف النبوية. إن شاء الله سيخرج المهدي ومن قبله سيخرج إماما عادل، لكن لا يجوز أن يفكر اليوم إنسان يقول أنا بأجعل لي دولة مستقلة بيفتن بين المسلمين وبيشقعص المسلمين، فهذا لا يجوز، لأن هذه هواجس تهجس بعض الشباب ويقولون نحن نريد العدل والجهاد، إنما مرادهم السلطة والسلطان، يلعب عليهم الشيطان، فإذا حصلت الفتنة في البلاد فحينئذ كثر الهرج والمرج والقتل، وهذا هو مراد الشيطان. لا، اجتماع الأمة على يد واحدة خير من النداء لهذا الكلام الذي لا يرضي الرحمن. وأما خروج الإمام العادل سيخرج في أوانه وفي زمانه إن شاء الله قبل خروج المهدي عليه السلام، يهيئ له المكان ويهيئ له الزمان، فترى العدل وترى ما قد سمعته في سير الخلفاء الراشدين إن شاء الله. Kata beliau, insya Allah akan muncul seorang pemimpin, imam yang adil, yang memiliki sifat-sifat yang disebutkan tadi kelak tatkala munculnya Imam Mahdi. Dan sebelum munculnya Imam Mahdi akan ada pemimpin-pemimpin yang memiliki sifat-sifat itu. Akan tapi sekarang tidak boleh seseorang terus memikirkan akan hal itu dan kemudian dia menginginkan untuk memiliki negara tersendiri gitu ya. Karena sesungguhnya itu adalah fitnah, akan terjadi fitnah, bercerai-berai dengan adanya pemikiran seperti itu yang kita lihat khususnya pada pemuda-pemuda yang mereka mengatakan jihad. Yang ada itu akan menumbuhkan fitnah antara mereka. Yang akan terjadi hanyalah kasratul harj wal marj. القتل Banyaknya pembunuhan di sana sini, dan hendaknya kita tidak menjawab atas panggilan tersebut. Akan tapi insya Allah akan keluar nanti di waktunya, pada masanya imam yang adil yang akan datang sebelumnya munculnya Imam Mahdi, dan Allah akan mempersiapkan sebab-sebab munculnya imam tersebut. Jelas. Cukup. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك زيادة في الدين وبركة في العلم وصحة في الجسد وسعادة في الرزق وتوبة من كل مشاهدة عند الموت بعد عند الحساب وأمام من العذاب
القرآن وبحق ما نزل عليك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأكوان والحمد لله